bunge bu machoge bura bwase county ya Kisii maiga yumugaka bwe miaka ya igatwa gutoka gasireti obugima bwaye chingaki hanyara koba kago etera busika gutoka ase igesima kia machaime okwana Nensoko TV ya Mateyo mugako yo umanyekaine buna Evans Oyaro nigobono ainekia buna nyagusira ni gata arochekaine kurwa rituko ria igoro guikira bono buna bacha konyara chiro bote buna nigo asireti obugima bwaye Dominic Onderi agotumanya senchiro gwikira Umubere bw'umusacha yo mwasirite Evans Oyaro nigo toka imegesima gichinyumba cyoko menyeme yo Chibuogembe county ya Kisii asekagire buna nigo nyagosira asoete ko rusieke byuki yagwete imegesime keiga aso monyene chinyumba chiga atweresa buna niga kora mwanya gosireke baro yo ko rusieke byegesime keme asabo igato manyinga tamanye tichinga kinyagosira chite ko rusieke byekeiga abamenye tabakanga kirenga kebuyuke likiabuto kireki achirensa Oyaro nkorandu seriali bona agachikorusi igoro na bina mwa kerete simya ja kurusi bona kerna ja bono mambya nanyora kianga kiaye kira hachigo cheke nanyora umuberore kurinde nagenda bumo clan erida chako erongo so sapani korali tebi tukulitangani korarusi tubolete chinsa chia maragoba chakera saa 10 saa 11 ase family na litwa tamoroje kolende yaikire bono mambi tukurangirwa ngano ala sigisimama ntura nyora chance obiyanga igintu kiamore nteta sigisimama angireki ne kireki amore kiageretaga kukurwa sigisimama angireki ntura manyango yo balenge ko magwe esega sine kire nginoruri yo kolendo monyene chinyombe cyatotebiringa nero umurangiriti amorenta baje kolega sinere amatenya gosire yasabire serikali gukora butukibwa yasenchira bwango elikomanya ekere tobogima bomwanchio base bono batarayigena ekekore kiga engole ye okoranga yalenge gwasi ekerutwaicha konyorore ire gwasi nainde asago tebekana ite tugucho negento kitekenyerere sana ekebuchero gyoka kego swaime kibono tutusinyire kumanyanga ngakyumuntu ali konyarekana aiti kupaka tokeime nyonyene ngolie kungusa maji kurume yalengo abantu aiga samenye tonde tayo totebeti oyo muigorrete agaswaime ntora atebiwa kolende twatigire police etotebia mangana yuwe kitokora umubero nyagosira nigo rusi gwasegesime kigana gokobogo chia senkeni nyagitari nene ogembo kirabono botukibene bwacha kigwe ko reporter geteseni kiago nambe mogia Nensoko TV kurogege mu Chibuogembe gotoka gaiga se ward ya bochitendere bunge ya Machoge chache county ya Kisii ritarane Dominic Onderi Nyabuto.